Iti sabali pa nga damag, napintas nga apit ti pagay, namaen dagiti kakabsat apo nga manalon iti second cropping season. Ayan, so dami na apo, dati namaen dagiti kakabsat tayo nga manalon. After dagiti kakabsat ang mangalap, agrikultura pa rin tayo kay Idol Dennis. Dagiti kakabsat kanumot apo manalon. Okay? IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Posible nga makabawi ti panakalugi dahiti manalon iti second cropping season iti ating first quarter iti tawen 2025. Napintas ngamin Idol Bernard iti panagbugi panagdawan dagiti pagay nga nirep iti lang nga napalabas nga bulan iti Enero. May saka iti rason ket awan iti bagyo si Mangbay iti bukod tayo nga lugar isot nga puna nga nipintas iti panagdakkel dagiti pagay. May kadwa nalabon danom kaliti irigasyon isot nga puna nga awan ti problema iti panagtalon iti second cropping season plus iti ayuda nga abuno nga ni papay manibot iti LGU kasama din iti provincial government of Ilocos Norte nginusar dagiti manalon kunada ingala to yun ti panakabawi ti panakalugi itay kalabas nga bulan iti Nobyembre ken Disyembre nga panag-apit gapo iti panangdalabos na sarno nga bagyo iti bukod tayong probinsya iti agdama ket manamnama nga bulan iti Marso ken Abril iti panag-apitan iti pagay iti nasapa nagmula ti pagay iti bulan ti Disyembre ken iti Enero maragsakan met dagiti manalon iti Lawaga City agabot ang mariknada iti support manipod iti gobyerno lokal babaen ken iti ayuda nga abono pasayo tinadumapay nga gasolina nga usarin iti panagtalon ng usar iti water pump ken iti tractor Idol Bernard. Awan met ti masakit iti pagpangitata nga di malapos krete mulmula so po na nga maragsakan da iti posible nga dakkel ti apit iti ratoy umay nga bulan iti Disyembre. Idol Bernard Cotos kadagiti manalon iti probinsya ken Lawaga City gabot may tsambada iti panagtalon iti second cropping season. Da magpelang iti Benek Agrikultura Idol Dennis Gabriel.